Warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 13 tarík, 8 mac, 2025, aijjar hóbor. Aijja añárar uggúa Saudi Arobottún uggúa Allar bondaye háji, zibár nam, íbar namman nodóribolla becá-becí rikuwes goijjé. Ibáye héngila 32,000 gúa thiañ añárar átor modé diyé. Ar yar baade asé, aññí héngila 50úa mocóri, ar 52úa baade asé hombol kinní de 53úa. Tóile tinnúa diyé, kintu uggúa bonus diyé de hísafe aññí nodórir, beggúne 50úa, 50úa, 100 aññí de asé mal kinní. Tóile de asé kiyólla, añára 27 zon manúic ókkolóre notun faraiyé de hítararé añárar uggúa Allar bondaye modot goijjé. Tóile becá-becí cúkuriya, becá-becí kúci lagon za. Yíayo héngila becá-becí héngila mocóri, thañí, hombol, ar yar baade de asé maiyafuain biya di no fare de hítararé thiañ foicá der. Ar kiyólla Allaye íbaré, íbar nizor otór foicáttun nize meénnot goríyoré, aijja añárar bái ibár uzu onorá sugór faníre fuñsér hodún maa boinain di íbar thiañ faiyé. Íbar thiañ mane kessú kessú maiyafuaindóre aññí héngila 10,000, 5,000, 16,000, héngila becá-becí añáttun beggún fura sáfus asé. Haré hodún thiañ diyé dé, hoçé ho thiañ hóros goijjé dé, beggún añár átor modé héngila añáttu riport leká asé. Kiyólla bái íbar wasita loi aññí gorib gondháre ar héngila aññí modot gorí fari, kintu kiyólla hoilé aññí nize áñçi gorí dé, tará aññí e jiníc cínor modé héngila añár honó lafó nái, gunáriyo nái. Aññí meénnot goríyoré háñçi dé, héngila kiyólla hoilé añár nizor kome iya aiyé dé manúic ínoré añára aññí modot goríbolla bóliyoré maincóre cúfaric óiyum. Kiyólla ítara bicí besára becá-becí zulúm hái aiccé dé yíanolla bóliyoré aññí héngila añár zedún niki fuañijja manúic asé aññí taráre buzái. Tóile de asé héngila aññí gotá haili ekkán edinna añárar uggúa bái Saudi Arob táke dé uggúa bái, báiye de asé mane aññí bídiyo gán dilam. Tóile de asé báiye añáre 32,000 uggúa thiañ modot goijjé, héngila 27 zon manúic ókkolóre héngila becá-becí mocóri dó hombol aññí di faijjí cúndor, macállah, becá-becí cúkuriya. Toi ar uggúa báiyoré de asé aññí bídiyo gán no di, uggúa maiyafua háinne. Tóile aññí kiyólla íbaré bídiyo gán no di dé, íbaye dún no faribó dé, tólla bóliyoré fuañijja manúic hísafe 1,000 gúa thiañ diyé, aññí bídiyor sáte onoráre daháiyum. Thiañ íbaré thiañ 1,000 thiañ di né no di, yían onoráre aññí daháiyum. Kiyólla, de asé aijja añárar uggúa bái Moiz asé Saudi Arobottún becá-becí héngila modot ókkol goijjé dé, yíanolla bóli añáráttu becá-becí kúci lager, macállah. Onorá beggúne añáre siné dé táibo. Toi incállah aññí de asé ódode injum modé de asé soñri job fuaindóre fonná forai. Ar yar baade incállah aññí yó zeddúr fari héddúr nizottú gorí no faillé ar zonoré cúfaric óiyoré aññí nize zaiyóre héngila maincé añáre buzáre riyaz gán aññí uggúa añárar moóre Saudi Arob modé aññí zanai, zanailé moton íbaye ki ki lage dé, ki ki no lage dé híinoré fusár loi baade híbaye añárar átor modé thiañ foicá gún dé. Kintu aññí íbar thiañ híinoré ze manúic cínolla ze mosiyot gún lage, hé jiníc cínoré aññí de asé sáf goríyoré aññí mane furan gorí di fari dé yíanolla bóli añárar bái íbaré becá-becí cúkuriya. Ar bídiyor sáte aññí keén goríyoré ítararé mocóri dúa ar hombol diyí dé, ar ítarar zubanottú keén kúci laiggé dé yíano onoráre añára fúnaiyum. Tóile aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla bóliyoré becá-becí welcome. Assalamu alaikum. Fuaye, héngila Arkanottún 4 din óiye dé, héngila maiyafuainde añáre zingila bídiyo dil, ítarallá aijja uggúa uggúa hombol, uggúa uggúa mocóri, incállah aññí ítararé beggúnoré héngila zibá niki Saudi Arobottún zibá Allar uggúa bondaye, híbaye añár modé 32úa héngila 32,000 gúa thiañ musáda goijjé, ar héçe bútore héngila 50úa mocóri ar 53án de asé hombol, ar ínoré añárar torfóttun kiniyoré héngila manúic zedún 62 maincóre modot gorá giyé. Tóile becá-becí cúkuriya añárar torfóttun ziín niki héngila Ruáingga mozolumor ziín niki tará bái buri aiccé nizor decóttun, nizor otónottun, hítarallá bóliyoré añárar uggúa Moiz Saudi Arobottún héngila tará bídiyo gán faiyóre becá-becí héngila modot goijjé. Ar zibá niki héngila maiyafua uggúa ziín niki tinnúa maiyafua órot di no fare hoiyé, ítara yó asé, ar ítara zubanottún ki ki, ar ítara ki ki faiyé dé, aññí bídiyo híinottún sual loiyum. Ar yar baade becá-becí cúkuriya héngila Ziín niki híngilla maiyafuaindóre hombol ar dase mocóri, tóile bái bái yara giyó becá beci mocóri dua, hombol, thañi, ar híngilla bibinno dóro aitem ókkol becá beci añárar dase zibá uggúa Allar bondaye modot goijjé, tóile aññí dase onoráre becá beci ítarar zubanottún ítarar ki faiyé dé edún maincóre, 27 zon maincóre aññí dase musáada gorí faijjí, ar becá beci cúkuriya. Kiyólla hoilé ehón ziín niki añárar Ruáingga maa bóinainde ar híngilla becá beci toblik far, ar híngilla caça nái taráttun, ar híngilla taráttun fínibolla hoor nái, ar híngilla tará deci fatilla loiyóre becá beci mojbur óiye. Ar yíanolla bóliyoré añárar uggúa Saudi Arobottún bái báiye héngilla 32,000 uggúa thiañ modé héngilla 50úa mocóri, 50 diyan dase héngilla hombol. Kiyólla hoilé héngilla argín dase báiye añáre becadi ar héngilla manúic beci hísafe héngilla ar héngilla hár zagar modé héngilla zedún niki notun manúic ókkol aiyédde asé, iíne añáre becá beci héngilla aññí mal zettót dir, ítarare ehón añáre becá beci rikuwes goré, yíanolla bóliyoré aññí onorár muúntun aijja añárar bóinainde ki hoódde yíanoré yó onoráre aññí fúnaiyum. Ar yárbaade hítara zubanottún hítara mocórir dua ar ki ki faiyé dé yíanoré hítara torfóttun aññí usál loiyum. Ar zibá uggúa maiyafua hainné hoór, ar zas maiyafua hainné, ibá dé. Tóile e maiyafuawáttu tinnúa bóin asé, tóile maiyafuawá hainné, haini baade ehón becá beci tará gorib manúic, yíanolla bóliyoré dase, añár uggúa báiye héngilla Malaysiattún aññí tarár hotágan buzái baade, uggúa báiye añáre átor modé 1,000 uggúa thiañ modot goijjé hé maiyafuawállai. Tóile dase becá beci cúkuriya, aññí ibáre thiañgán ó diyum dé, onorá sai faribá. Kiyólla hoilé ibá maiyafua hainné dé yíanolla bóli añár uggúa Malaysiattún uggúa báiye aññí ibáre sual goijjí dé 1,000 uggúa thiañ modot goijjé. Óttu tui thiañ 1,000 thiañ faiyós né? Faiyós né? Náki nófos? Toré uggúa báiye, ziín niki aññí hoiyíra, tuáñrar bídiyo gán honó nódiya aññí ibáre, aññí buzáiyira tor kahánigan, tóile toré 1,000 uggúa thiañ modot goijjé, tottú kúci laiggé né? Toi tuáñra yá ki ki faiyó eçé, ehón añárattú ki ki faiyó? Mocóri, hombol. Mami, tuñí ki faiyó? Hombol. Tuñí ki faiyó? Mocóri dua hombol. Tuáñra ki faiyó? Tuáñra ki faiyó dé? Beggúne faiyó dé noné tuáñra? Mocóri, hombol. Tóile añárar ziín niki héngilla, soón onorá añárar dase becá beci, iínoré añára becá beci giya gorí, tóile dase aññí yián uddúa nodibólla toó sai. Ar héngilla becá beci kiyólla hoilé añárar idú manúic dóre añára becá beci héngilla musáda gorí faijjí dé yíanolla bóliyoré becá beci manúic ekka bec, ar añárar ziín niki héngilla organization hísafe ar uggúa Alla bondaye íbar nammán nodóri aññí modot goijjí. Tóile dase íbar nammán ó hoó noforér, becá beci cúkuriya. Ar onoráttu beggúnottú kúci laiggé né? Beggúnottú kúci laiggé né? Toi onorá ekka dhoóñr gorí hoó na, onorá ki ki faiyón dé? Hombol, mocóri. Onoráttu kúci laiggé né? Kúci laiggé né? Náki nólage? Tóile tuáñráre aró muúmikká héngilla, ziín niki eçé aró bicí asé, manúic añáre bicí riport ókkol diyé biçainde. Tuáñráttu ki ki zoruri, ar tuáñráre añárar torfóttun héngilla aró matta tuáñráttu zodi zoruri lage dé ói tákile yó, becá beci héngilla añára tuáñráre saibólla añárattún erada asé. Tóile ziín tuáñráttu aró mojbur lagilé, híin añára manúic, añárar ziín niki báiyain asé, híinoré añára buzái baade, añárar uggúa more. Iín dase aññí bídiyo honíkkáre cíyar nogorí dé kiyólla, honíkká nodi dé, íngilla maná dé añárar torfóttun íngilla honó maincóre deháibolla añára iín gorí dé noó. Kiyó toi onoráttu gom laiggé né? Há? Gom laiggé dé noné? Tuáñra beggúne ekka iín ekka tuli dóro na, mane ítara faiyé dé yían ekka cúndor gorí óre, mane kúci lage fani di.